Família, bus ali. Bus ali. Já não está pronto. Champinha bolsa, vamos verificar motorista. É pessoal, tudo bom? Hoje nós ali na Tarrafal com a sensação de internet de momento. Já Rony Cirilo, já trouxe para se apresentar, ó, já. Centro Comum das Atenções. Boa Tá tarde, como é que bolado. está? Estado, governo, go. Está fixe? Pessoal, esse meu aeroporto é esse rapazinho ali de comédia. Eu começo a viralizar recentemente na Instagram com os vídeos que está fazendo, reels, junto com seus amigos. E Cirilo, contando-lhe, uma hora que surge essa iniciativa. Bom, a mim que surge iniciativa. Iniciativa, se manhã sabem, tinha rasta. Então, logo que entrou rasta, me postou um vídeo lá. Me postou um vídeo, tá falando assim: Ah, de outra rasta, com rasta, sem rasta, com rasta para ficar mais bonito, vamos com outra rasta. Brrr, me postou assim: cabelo de boa? Não. Dinheiro de boa? Não. Então, a boa só para boa, já pô, cala a boca. E lá que alguém começa a postar, a postar, a postar, a postar, a postar, a postar. Me fala assim, ah, já eu escuto vídeo. É tabanga que eu escrevo. A mim também como meu mestre bateria, batucar, se meu ona lá pô, estica penda, mojosa e pimpa. Trrr, Só batucara, você só batucara. Só lá. Oi, de onde, bom? A mim, trachapeu. Lagunas? Já, nasci na trachapeu. Dentro de Trecha. Trecha é De- uma zona, mas que tu consideras Trecha, peu? Trachapeu é uma zona super sábia, rei de fixe. E embora esta tenha discriminação e praia ou qualquer tipo de parte do mundo tem discriminação, yeah? Yeah. Qualquer tipo de praia tem parte do mundo tem discriminação e tem coisas que tá acontecendo de marear. Então, e por isso Trachapeu é uma zona sabe, fixe, mas é uma zona onde que mexe mais assim. Mais apoio do governo, você Yeah. entende? Para nós tem pessoas carenciadas. A minha é rico, a minha é um pobre também. A minha é um pobre, me trachapeu. Então tem também se tinha ajuda de lá. Também se tinha ajuda de lá para movimentar para frente, mas graças a Deus com aquele pouco que não tem, não tá vive direito, não tá vive sabe. E nós é um dos melhores de Cabo Verde. Qual é que é o vídeo que mais assim, mais teve impacto, que o público gosta mais? Comida cachorro, comida cachorro! A passa tá flávia, tá aí, né? Qual é? Aquela comida cachorro tem mais visualização. Comida, Yeah. acho que comida cachorro. Até para pensar fazer um, pensar fazer um tatuagem que comida cachorro. Pô, Põe no braço. Já, só que comida cachorro ali com boladão. Estavam fazer esse dia ali, mas só que monta flow. Nunca consegui. Nunca consegui para morrer, estava em Tarrafal. Então nunca consegui. Yeah. E, Mas queria ler inglês. e no hoje, recentemente está posta ou tá fazer alguns react de, de, de acontecimento de Terra Vibes, evento festival que acontece na Praia de Mar Tarrafal esse ano. É um novo molde que você tenta fazer de participar em eventos e fazer interações com o artista e com o público de, de aquele momento. Yeah, yeah. Como a mim, então se ligado com o artista, maioria mesmo artista cabo-verdiano. Yeah. Então, ainda vai ter shows, ainda vai ter shows, então, e tinha o público que tem a possibilidade de baixar show, tinha o público que tem a possibilidade de baixar show, de ver aquele show, entende? E às vezes também é um foto, um vídeo lá, publicado na móvel, mas é um vídeo mais ou menos assim. Yeah. Então, eu falo assim, uai, gosto de começar a fazer cenas de YouTube, aquele aquele outro, não tá carregando a folha lá e grava ali Taravais, grava, grava tudo show mesmo. Yeah. Só que nunca posta tudo mesmo para morrer. Está lá também. Primeiro que postei de Apolo, na, na 5 dias já estava 8 mil visualizações, ok? Yeah. Ou mais. Então depois me posto de sketch também. E sempre posta de PCC, Boy Game, né? Denis Graça, esse já tá também. Isso tu é uma, uma eu entra num mundo cá, de entretenimento e isso tem popularidade. Isso terá terá motivação para para continuar e para acreditar mas tem perfil ou talento para pesar ali. Yeah, graças a Deus. Graças a Deus, então chama, como minha nome é Rony Cirilo, o Centro Comum das Atenções. Isso aqui que ele, que nome que tinha tanto Tanta efeito. atenção, cara. Yeah. Se me gosta, tá tem. Yeah. Yeah. E minha cena mesmo é para aquele lá. Olá, tudo Rony bom? Cirilo, Centro Comum das Atenções. Gosto e hoje amanhã nome eu começo a fazer feito, é para aquele lá. Uau. Yeah, yeah, é para aquele lá. E bom, sendo assim tão jovem, hoje no setor do mundo digital é, é, é te dar rentabilidade para para teu famílias. A nível na Brasil, não tem casos de sucesso. Na Cabo Verde, no começo até tem jovens também que se acredita e que se conseguir fatura ku ses puzison ou puzisionamentu na internet, tantu na YouTube ki es ta konsigi faze monetizason i ganha ku akilu ki es ta faze. Bo bu ten es anbison i dja bu akredita ma kila é pusível? Ya, ami ami N ta atxa ma antis di anu finda, pa ami N ka ten, N faze un mês, un simana atras, N ka ten un mês ta faze vídiu i dja N axu ki na Kabu Verdi interu o i fora pamodi dja N konvivi, pesoas sta ta manda-m vídiu, sta ta fla-m na Kabu Verdi fora. N ta atxa ma pa anu finda ô pa inísiu di anu N ta sta asi fudidu mesmu pamodi na Kabu Verdi interu tudu ke ki ten móvel N ta atxa ma eu é un ô dos vídiu di meu pamodi di manera ki pesoas sa ta partilha super fixi i desdi ja N ta agradese tudu pesoas ki sa partilha la na kaza nhos kontinua ta partilha dexa like si kre nhos ka tene nada fla óki nhos dexa like nhos ri nhos kurti na mi nhos fla-m boladon nhos fla-m feiu na komentáriu sei la o ke. Isso é bom, ta ajuda, ya. Ta ajuda vídeo a txiga más. Não só di meu, di tudu rapaz ki ta faze vídeos, ya. Tudu rapaz ki ta faze vídeo. Nhos dexa like, comenta, ri. Ami às vezes N ka ta atxa un vídeo, N ta oia. Mesmo ki ka tene kel txeu, kel li, kel otu, ma N ta ri pamodi dja sei ma sa djuda, pamodi N sabe o kuantu ki es ta djuda-m óras ki es ri na di meu, sei la o ke. Interason é inportanti, é nisisáriu rias i bo ki txiga te li, nu sta li ku Rony Cirilo. Flanu na komentáriu kal ki vídeo ki abo é di sel ki bu gosta más. Pa pessoal também ba descobrir. Centro Comum das Atenções. Baladão com vida, não sou baladão. Esse boladão é um termo que bom cria ou já o achava não alguém que assim? Não, boladão, tipo, para mim é fã de Rony Cabuloso. Rony Cabuloso. Yeah. Rony Cabuloso ele tá fazendo vídeos na Brasil. Ele tá fazendo a mesma coisa que mim. Ou seja, a mim tá fazendo a mesma coisa que ele para mim. É a mesma coisa, qual é? Outra era francesa? Oui, oui. Pero yo hablo español, uh -huh. un poquito, y crioulo. É poliglota então? Lixo. tudo, tudo, de tudo um pouco. Yeah. Espanhol, português, um pouquito. E inglês go nunca muito bom. Ah, é? Francês um pouquito. Então é aquele. Oh, aquele que é outro talento que tem, eu não, eu não descobri o talento para comédia. A internet você está fazendo descobre e esse bom posicionamento na Instagram, TikTok, você está levando a descobrir os vídeos engraçados. Que outro talento que Cirilo tem que ainda nunca sabe? A mim, tudo que tem a ver com arte, acho uma manta engenha. Yeah. Seca tcheu é pouco, seca pouco. Ou seja, a mim só nunca sabe fazer, que ele, só nunca tá fazer direito, que ele nunca sabe fazer. Então, eu te lança, lança algumas músicas, né? Yeah, tem algumas músicas. Qual que música que faz mais sucesso? E acho que a festa está te chamando com na credo. Estão cantando aquele prepara, prepara aquele match. Yeah. Gaga, mansa também. Jandy City, Jandy City, Jandy City, Jandy City. Hoje em cabeça coberta, no. Mansa tá sei. Paga pega, paga pega, paga pega. Festa se tá chamando, essa chamando, essa chamando. No way, paga pega, paga pega, paga. Na credo, credo, credo. Ô Billy, credo, credo, credo. Na, hoje tem que estar com alguém, hoje tem que estar com alguém, hoje tem que estar com alguém, hoje tem que estar com alguém. Ei, festa está chamando, só que eu não vá, para que tem cabeça, afasta, dus, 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 cas, cas, cas. Outra, outra, cuzei que ele. Cuzei, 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 se boi humilde, buta vive boa, cuzei que ele. Cabuta ouve pra bufala à toa, na, cabu inveja ninguém, fazer de boca potente. Se fazer o mal, fazes bem. E cuzei que ele. Yeah, pessoal, é isso mesmo. Nós que estamos na correria, que estamos fazendo cena, não continua a fazer, que não tenta pisar ninguém para não ficar lá de baixo, você entende? Não faz nossa cena, não jura companheiro, para junto nós é mais forte, você entende? Para um amigo gosta de fazer um vídeo, por exemplo, um som, me só. Yeah. Então tem um bom público, mas não está fazendo mico bom. Yeah. Então tem um outro público, você entende? Então nunca me se vem com ambição, não. Tem mais que companheiro, você entende? Individualidade, às vezes, que está trazendo facilidade em certos pontos, pode trazer unanimidades. É necessário criar harmonia e parceria para você fazer aquilo que você faz. Já é o que tenho feito com alguns outros artistas, colegas de zona, que também que bota incentiva para estar nesse mundo. E isso é bonito. Até ali na Tarrafal, vou fazer questão para não encontrar, eu não gravo um vídeo, tem ideia de gravar mais. Então, fica atento nesse canal, pessoal, para nós descobrir aquele vídeo. E partilha caso nós gosta, certamente vídeo que tá alegra nos dia. Boa missão é aquela? Alegra missão é aquela e também não esqueci de falar. E sabem lança a primeira série, que é a primeira série crioulo. É, é un série undi ki ta fala sobri dia a dia. N grava li na Tarrafal tanbe e nu grava na São Vicente, na San, Santo Anton, ya Santo Anton e nu sta ba grava na Fogo tanbe. Ami, rapaz sta la, ami ta bai dia 14 li. Nton é primeru série kriolu, é kel sena diverson, kel dia a dia. Tem partisipason ku txeu artista ta sta la, sta Lavado, sta PCC, sta Boi Game, sta Candente, sta muitu artista la, sta Nilton Oliveira, sta nha manu ta sta firma, sta Dona Jura. Nhos fika sienti na kanal di Dona Jura tanbe pamodi Dona Jura sta lansa kuza bom. Nton é kela, nhos fika ligadu. Esse pessoal hoje senhor reporta Cirilo sta li ku nós na casa Tarrafal. Nu tive esse momento de conversa, ta ba ta anda di praça pa txiga li na espaço undi ki es ta panha carro pa es poi rosta pa capital. Nha fla pa e ka bai, ma e ta insiste, e ta atxa ma nha ta leba-l mal, ma N ten serteza ma Tarrafal é más fresku ki capital. Ave Maria, si N fika li dja sai ma N ta pasa mal, pamodi N tene konpromisu, sinon es ta tra-m di kabidal. Oi, oi, loku, loku, loku. É nos, bom É nóis, nhos fika dretu, pessoal.